Kakhane zimikshowui crusade khokharum ngazingwui ringkaphā salām nathum saikorali miluishitda lei. Arui worship team na laa mathālāk eina kakhalatla leilāk kahaiya laa sāmihaira. Chieina ashilila ningshi. Arui ngayā ina pheisin sālaga machukrumki kaji text tharzari nathumli pāshokmihaira, latluishitda ina kasāngmeida pātāhaoga. Matthew chapter 7 wui verses 21 to 23. Ili Proho da khangakaowa mi kachiva kazing wungramli zangki kaji maningmana. Kha kazingramli khaleiya Ishāvāwui kaphaning kasāya china zangra. Bichar sākhanghon ili mi kachungkhana, Proho, Proho, ithumna nawui ming eina mamarānmala? Kala nawui ming eina kameo makasāmshokmala? Nawui ming eina ithumna matakhak kahai tarākha masāmala da hāngra. Chieina chithanghon ina athumli, nathumli i matheilākmana, iwui eina thuiulu, he makaphā kasābing, da hāngra. Varivarāwui tuina. Hun kaseihā sāsa. Varivarā, ngazanlāk kahaiya, morei kaphunga, ithumwui ning wuklung hina nawui thukkhamataiya tui machukkhuida ungshung vāshung shapki kaji pangshap maleimana. Matailāk eina nana ithumli theingasakngaiya huikhami mirin, Proho, arui ngayā ithum machukrumga. Nana ithum chi kathāda samphangpaira, ithumna kathāda sāakha huikhami mirin lungli okthuipaira kaji tamchitheimilu, kala rākazang ithum saikorali nana mimikahaiya makhangapatta huikhami mirin chi samphangkhuiya atamla khangasāngasakmilu. Samphangkahaiyabinglila renew sākhuikhaluiya atamla khangasāngasakmilu. Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Sunday school ojā akhana katamnao akhali, katamnaobing chili ngahānni ji. Hithāda huikhamiwui khararchan tamchitheilaga, kazingram khipāmeina zangrakhala? Ina church kashon, seihā lam thālāk eina sā, sija kazingram mazangra, mazangra da athum chi pānghānglaga vaohaowa. Thākha seihā thuklāk eina kasā mirin ringakha kazingram makāra, makāmara jihaowa. Ava avāwui kahāng nganā kazingram makāra, makāmara jihaowa. Chieina kahāng makāmara, makāmara da hāngmo chieina last li naoshinao chili, thākha kathāda kārakhala kazingram hi, kathāda kāki jito ji. Kazingram kāra jiakha na thihaoki jitai. Kazingram kāsa jiakha na thiphalungki jitai da ngahānkai ji. Apong eina mashunga chang half truth. Mikumo hi thāda thikahaiwui thili kazingram zanghaoki jila. Kala kashong Bible liva kharingbingnala zangra jida leite. Ithum hi sānglāk eina okpaiakha, Khrista latkhareina leisāakha, na mathila kazingram zangra jida leipo. Chieina thiphalungra kaji mavāmana. Kha ina hāngkhangai pava, kazingram hi ithum katongana kāngaiser, makāngai maleimana, kazingram kaho mirin ithum samphangngaiser. Kala kachungana chi samphangkhavai kharing mirin ringda lei. Arui ngayāwui text hi pālaga, Bible wui ngachaili thāda hi yanglaga, shocking sāmeithui kaji text akha ngasāda lei de. Ya? Ithumna mapaira kapaiya text hi yanglaga ithumli shock sāngasakphalungki kaji text akha ngasāda leiwo. Khiwuivang khala jiakhava, hili hānghaida leite. Kachungkhana ithum Proho, Proho da khangakao, Varivarā Jishu da khangakaowa, Jishu leiphalunga da shitkasangabing, Christmas lila pharāmi ithumli da shitkasangabing, krush tungli thimihaira da kaphaningabing, katongana kazingram zangki kaji maningmana jida leite. Chang, kasakva hinava. Jishu, Jishu da jida shitsangda Jishu, Jishu da khangakao katongana kazingram zangki kaji maningmana jida lei. Text hili hāngda khaleiya, Matailāk kahai point pava, ili Proho, Proho da khangakaova, ili Jishu chi hāng ko. Jishuli Proho jiva, iwui kasā Akhava, iwui Akhavana kajina Proho jiva, Lord kajiva, iwui Akhavana kajina ve. Jishuli na iwui Akhavana da kahāng katongana, khangakao katonga china, kazingram zangki kaji maningmana. Kajipa hina, khamataiya tui maningmana arui kazing hiva. Azingli, kha kachikathā mina zangli lei atam tharan chili, ishāvāwui kaphaning kasāyapa china chiti chi. Ya. China khamataiya na arui ngayā, ithumna hi munlāk eina uchukrumki kajipa. Ishāvāna, ishāvāwui kaphaning kasāpa china. Ara, Proho, Proho da ngakaoda khaleiyabing hi khipākhala kajinava. Proho, Proho da ngakaolaga, kazingram mazangki kajibing chi khipākhala kaji question la kashili, chili address sāsa. Kha arui ngayāva, matailāk eina, ithum wuklung kapiolaga, question sāda machukrumki kaji akhava. Cho, Proho, Proho da khangakao kachivana kazingram mazangra. Kha ishāvāwui kaphaning kasāpa china zangki kajina. Hiwui lungli, na hi khi position li nganingda lei. Zangki kajili nganingda lei, kha mazangki kajili nganingda lei kaji question hi thuklāk eina nawui wuklungli question sāngasakngai. Laga chi kapiongasakngai na arui ngayā. Kazingram zangki kaji hi, kaikhana, Jishu Khrista manga eina zangki kajina. Zang, chida lei. Iwui kaphāva maningmana da hāngda lei te. Zang, ina khamathā, iwui kaphā khamashung khalei vang eina maningmana. Kazing wungram zangki kaji Jishu Khristawui manga mang eina zangki kajina, chida lei. Phāhaira. Kakhaneli, Jishuli shitsanglala ithum khamathā ot masākha zangpaira khala se, youth group leida leidala. Chang? Khanini hi mui sāpai ko. Arui ngayā ithum tharlāk eina chi machukrumsa. Thuklāk eina machukrumsa. Ithumwui atazan hiya sāngnaopa atazan maningmana. Akhama, na ina Proho bichar pamli khanganing atam tharan, ninglumlāk eina rālaga, ai, nali i matheimana, chi shokpaishina kaji tuinava. Chiwui vang eina arui ngayāva, thuklāk eina, ithum hi machukrumda khalattali bichar kasā atam sāsa. Kaikhana salvation kaji hi Jishu Khristawui thikhami 50%, iwui kaphā kasā 50% kaji hila makhalei maningmana. Ina makhamathā sāhai kazingram mavāmara. Kajiwui vang eina, khamathā kazingram vākhavai khamathā sā, khamathā kasā hotkhanā kaji makhaning maning ko. Kaikhana, Jishu Khristawui manga eina kazingram vāki, iwui khamathā makhamathāwui tui maleimana jihaokida, thāda just aruiwui Khristawui asheeli chihānlaga, mirin khangachā khangachei mirin maningla kharinga mirinla ringpamda leina. Bible nava khanini chi yangakha khanini chi vāra kaji makapihaimana. Zang, khanini chi kazingram vāra da khamathā kasā chi nana kayākha mathā sālala, kayākha kashunglala, arui azing chili ithumna yangtākha mibing hi khamathā kasāva mibing mang mate. Khamaranla maranmi, zang, khameola mi, khameola kasā mashokmi, matakhak ot kachungla kasā, kaji yangakhava, mi zakkashi mazang kajila, khamathā ot mang kasāna ve, kha hibinglila, ai ina khipāla matheimana jihaora da hāngda chi. Chieina, kachikathā mina kazingram zangra khala zam tharanli matailāk kahai azingwui text, ishāvāwui kaphaning kasāyapa china zangra. Hili Varivara Jishu Khristawui avāva, zang, or Varivarawui kaphaning kasāya chi khikhala kaji question nava. Thākha khi kahāng do, khili kahāng do, Varivara avāvawui kaphaning kasā kaji chi khili kahāng khala, khikhala kajiwui tuina. Doing the will of his Father. Avāvawui kaphaning kasā kaji hi khikhala kaji hi, ithumwui vang hakmeikap kaji question ngasākahaina chi. John 16 wui 40 li pākha, hithāda kapihaida lei. John 16 wui 40 li. And this is the Father's will, which hath sent me, that all of which he hath given me, I should lose nothing, but should raise it up again at the last day. Avāvawui kaphaning chi hina. Ili kashirāda avāvawui kaphaning chi hina. Katonga china ili mikahai katonga ili khipākhali mashimānngasakla, khanao ringshok zimiksho thang, katonga ringshok luishit samkhavai vang, huikhami samkhavai vang kaji hi, hina jihaida. Varivarāwui ning phaningva, Khristawui lungli, khipākhala kashimān maleilākla, huikhami samkaphang kaji hi, avāvawui kaphaning da. Jishu Khristana okathuili avāvawui ning phaning sārada kharā chi khikhala jiakhava, morei kaphungabingli, tangkhamang thikahaiya meifa vāki kaji mirin chiwui eina ngatangkhui khavaiwui vang ot kasā kaji hi, avāvawui kaphaning va. Chang, chieina, supreme obedience, chuimeikap kaji, hakmeikap kaji avāvawui kahāng khanganā, kaphaning ungshung khangasak chi khikhala jiakha, Jishu Khrista chili shitsanglaga, a huikhamiyana, Varivarāwui naona, iwui vang thimi, kala kathiwui eina ringshok luishit haowa kaji, mayālaga mirin commit kasā kaji hi, Varivarāwui, avāvawui kaphaning va. Avāvawui ning phaning chi chili kahāng kasāna va. Chieina, nana khamathā kayākha sālala, nana kakashung ot kayākha sālala, mikumowui khamathā, mikumowui kaphā kajiya, thuikhanama, nganam kashiya, chonshi akā kathāna kajiya, Isaiahwui thuilākda lei si. Varivarāna Isaiah marānli matuimilaga, mikumowui phipham, mikumowui kharing kharar, hithāda moda matuishok khangasak katui chieina yangakha, mikumowui kakashungva, Varivarāwui mangāli khikha masākhavaiya, thuikhanama, chonshi akā, nganam kashiya kathāna kajina va. Kaikhana hi backslide sākahaibing leida text hi hāngda ji. I matheimana nathumli kajibing, no. Backslide sākahaibing chiya, theimasui sālaga hanthuikahaiya kajibing da, kha Varivarāna va matheilākmana ji da hāngra jilei da sangsi. Chieina hi backslide wui tuila maningmana, Varivarāli matheilākrang kaji kajibing. Varivarāli matheilākrang kajibing chi kachi thāmikhala jiakhava, ava kaphāla, kaphāva kachungkha sāra kho, khamathāla sāra kho, church la kāra kho, seihāla sāra kho, Vareshi mirinla zatra kho, kha katonga chi hili yangakha kachi thāmikhala jiakhava, chibing china khi hāngdo, ithum, ithum chili da ji. Chang? Varivarāwui ming eina athumwui achievement chi arui kazingram einala ithum hi sāi, ithum chi masāmala da hāngzatda leila, athumwui achievement chi, china khamataiya sāda kazatda mikumobing. Khamathā sālala, awui sharukwui vang eina sāda khaleiya mikumobing. Hibingli kahāngna va, Varivarāwui ming tekmateikhavai maningla, ithum mikumoli kasem purpose va khikhala jiakhava, Varivarāwui ming tekmateikhavai ni jida. Athang ngathor preacher Ojā Thanala hānghaira, kasāsā yamli Varivarāwui ming tekmateikhavai sālu, china khamataina kajina chi. Mikumo ithum khamathā sālala Varivarāwui ming tekmateikhavai maningla, khalattawui self promotion wui vang eina sāda khalei katonga chi, kazingram mazangra kajina. Chibing chili na khipākhali matheimara chaora kajina. Chieina nana khamathā kayākha sāsai chilala, nana kayākha fasting sāda seihā sāsai chilala, nana church kāsai chilala, nana mili kayākha ngachonsai chilala, nana sāda khalei chili Varivarāwui ming tekmateikhavai maningla, Varivarāwui ming mayāmeiranu kaji kahai wuklung maningla, na khalattawui selfish motive mang eina, nawui manglārinwui vangna kaji vang mang eina nana sāda leiakha, kala miwui masot khuikhavai vangna kaji vang mang eina nana sāda leiakha, kala yarui ashangvali zangpaikhavaiwui vang, nawui yarui rin kharing kharang phipham kateokha chuimeida mibingwui lungli chikathā phipham ngasākhavai vang, nawui motive akhawui lungli, nawui attitude mamashungla sāda leiakha, mazangra jida ji, khananglāk kahai tuina. Ina khipākhala matheimana, you evil doer. Makaphā makhayā kasāyabing, miyumhaida, miphophaida kaji maning kho, hāngda leibing hi. Athum miyumhailaga, miphophailagha, pikshang kapiktāhaida kaji mibing maningmana hāngda leibing hiya. Khamathā ot kasāyabingna. Kameo samshok mibingna, Varivarāwui tui marānkhami mibingna, matakhak eina sā mibingna, kha Varivarāna, you evil doer, jida hāngda ji. Kachichāwui vang phaninglaga okthuida khalei Vareshibing, kazingram mazangra. Aja ngayā machuk yangsina. Iwui mirinla mikumo sā ning kharing kharuma sā ithum mirin hi khamathāla kachungkha sā makasāla maningmana. Ithum mi kachungkha contribution la khamathāwui vangda sāserda lei kho, yaron ngarom khangazan eina sāserda lei kho, kha thuklāk eina ringya machukngasakngai pava, nawui selfishness attitude zanglaga, motive zanglaga, sāda lei kha masāda lei khala chi kateongasakngai. Na chi kateo kazangda sāda lei sāsākha, nawui sāngai katonga chi, Varivarāwui mangāli, kala manglāli mituina hāngakha, zero na kajina va. Makannāthura kajina va. Ina kateokha khamathā ot sāhaiakha, i ara Varewui mangāli khamathā ot sāhaina, i kazingram kāmarāwa da ning khalum, mamathā thang, kateokha kathā okathuiwui kasuili, maningramda yuihai thang, as i kazingram kāmarāwa da ning malumma chida leiakha, na Varivarāwui huikhami mirinwui eina katāvali zatda leifi. Kaji ithum mamalaihaisa. Katāvali zatda leifi. Na akhama nawui mirin ngachang thang, Varivarāwui mangāli bichar sākhavai pam chili kānganing thang Varivarāna na khipākhala i matheimana. Iwui eina thuiu. Chirar jihaida lei. Laa kashong. Avāvawui kaphaning kasā mi kajipa hiva, Jishu Khristali shitsangda khuisang mibing. Iwui huikhami akhamana da accept sā mibing. Hi avāvawui kaphaning kasā mibingna, jihaida lei chang. Athang ina first kahāng tui, chiva athishurda. Phāhaira, chibing katongana kazingram zangrala? Ara chila question sāhaosa. Katonga chila kazingram zangrala? Aja ithum mikumowui standard eina yangakha, ithumna ringrakda lei, eina yangakha, mazangki kaji leifa kajila chiwui ngachailila. Phaningkhamuiya leihaokida mazangki kaji leifa kajila, mazangki kajibing chi khipā maikhala jiakha ithum hili hāngakha cheap grace da, Varivarāwui lukhamashan chi pailāk eina khuithuikahai chang. I Varivarāli Jishu Khristali shitsanga kajiwui vang eina, ina ringngai mirin ringpai kaji thāda, khamathā kala masāla okathui mibing, okathui makhaleila maningmakho ithum ngachaili. I Khristali shitsanghaira, Khristana ili huikhami akhamana, awui manga eina kazingram zangra jihaokida, ina matuingai matuilala, ringngai ringlala, zatngai zatlala, okthuingai okthuilala, ili athang thor hāngda leida, leprosy khangazābing china, awui kazā khavai apamna sāzalala, khakazā matheilui jida, moreiwui khangashei khangazāla matheilākla, i kazingram kāra, khiwui vang khala jiakha i Jishu Khristali shitsanga da, okthuida khalei, makhalei maningmana wo. Chibing chilila zangda, khanaowa zimikshoda thang. Khristana, na khipākhala i matheimana. Thuilu. Makaphā kasāyabing, makaphā makhayā kasāyabing, kaji kangtulila zanghaora. Ina hi biblical sālāk eina, khiwui vang eina athum chila hāngki jikhala kaji i arui ithumna pheirumsa, machukrumsa. Khare meikapta, cho, nala Khrista hi ili huikhami akhavana. I mayāya kaji mirin ringda lei. Iwui vang thimiya, iwui vang ringshoya, ringda lei. Chang. Kha na moreiwui khangashei khangazā matheilākla pamda leiakha, nawui chi, nawui kathuk lungli, Khristali khuikasanga mirinva maningla, Khristawui maramli kala huikhamiwui maramli khaleiya knowledge ngasāsāpai kajina va. Chang? Chiwui knowledge ngasāsāpai kajila. Chiwui vang eina chi thuklākna machukngasakngai kho, leikashiyabing arui ngayāva. Kachangkhat i Khristali samkaphanga, encounter sākahai wuklung ka, maningakha preacher bingna kahāng vang eina, Vareshi ashangvali ringkarumhaokida, hithākha hithāi huikhami chithāida, huikhami maramli phaptā chiwui vang eina, ninglunglāk eina ila kazingram kārada pamda khaleiya mi sāda leili question sāngasakngai. Rāzangda khaleibingli ala kazingram kālākra da kharā kho, i makāmarāmana da kharā maningma kho, chiwui vang eina na thuiulu, iwui ngalei pamna maphā makhayā kasābing tamchānli, athumbing yo, khiwui vang eina to, iva chila hila hila sālaga da hāngra jida chi. I makāmarāmana da rāki kaji maning jidala. Na i thāda chang, kāra da phaninglaga, i kāra khiwui vang eina khala jiakhava, i Jishu Khristali shitsanga da pamda khalei mibing chi, chibing chila zangra da kaji kho. Athangwui, tizāwui kaphā sālaga kaphā chiwui vang eina kazingram zangra da phaningda khaleiyabing, kaphā sālaga, i kaphā sāhaira da, iwui selfish motive zanglaga sāhai sālala, i kaphā sāhaira da machukmuida khaleibingna hailāk hailaga, Khristali i shitsanga. Da phaninglaga pamda khaleiyabing chi, chibingna zangnarda kajina. Aja Tangkhulli hi makhalei maningmana. Chang? I Khristali shitsanghaira, iwui huikhami akhavana jilaga, awui mirinva, huikhami mirin athei akhala mamatheila pamda khalei, makhalei maningmana. Awui tui matuiva, Khristawui lukhamashan leikashi samphangkahaiya mi akhawui, Khristawui leikashi theikahaiwui tui matui akhala mashokla pamda khalei, makhalei maningmana. Chipina hili themlāk eina ithumbingli, meifali thanvākhavai ngareoda khalei, ithum matheirarla pamda khalei khalei jida. Arui ngayāmashung vang eina, ithum khalatta maminamhaiasa, let us not deceive ourselves. Ithum khalatta maminamhaiasa. Kha, kathuk wuklung kapeo zanglaga, Varivarāwui tui hi ithum yanglaga, kachangkhat khamashunga huikhami mirin chi kathā ithum machukkhavai sāsa. John the Baptist na, Jishu Khrista rāwui atam tharanli, awui shongfa sāmathākhami sāda, Khristali khuisangpaikhavaiwui rimeikap kaji awui hallmark, awui message wui, awui ministry wui hallmark jiakha marka, o a hi hina theikapaiya marka kaji, khikhala jiakhava, repent kaji da ji. Ningatei. Repent. Ningateilu kaji hina ma. Khristali rāurada shongfa sākhamathā ya John wui khamataiya message va, "Repent, for the kingdom of God is at hand." Kazingramwui nganailāk haira, ningateilu. Khrista rāki kaja Khrista chili khuisangpaikhavai vang ithum khi sārakhala jiakhava ningateilu kaji jida. Ning khangatei maleila, Khristali ithum makhuisangpaimana. Chang? Ning khangatei maleila, Jishu Khristali i shitsanghaira majipaimana. Ning khangatei maleila, Jishu Khrista iwui huikhami akhavana da makhuisangpaimana ithum. Khristali kachangkhat zangkahaiya mibingva, Khristali kazanga, Khristali khuikasanga mibingva, ning khangatei eina haophokta. Ning khangatei eina haophoka. Ning khangatei chieina, ithum hila thukmeida breakdown sāsina. Mikumo hi phasāvai, manglāvai, ningvai, ringkaphā ringkashivai, hi mikumowui part serda, mikumowui akai avun da lei. Kha manglāmangli mikumo maho jidala, phasāmanglila maho jidala, ningmanglila maho jidala, kharup serlaga mikumo masāngasakda lei. Honkhameina ning khangatei chila akap ngavai ho. Kharup serlaga ning khangatei mapung phāngasak lei jida lei. Ning khangatei kaji hiva, samlāk kahaiya tui eina hāngakha, ina shongfa zatda khalei hi nguihaira da ngareikhuilaga, shongfa chi mavāla hanungkahai chi ning khangateina da hānga, phāhaira, mashunghaira. Kha hi ithum thāda emotion wui eina kaji maningmana ko hiva. Hunkhawui emotion vang eina, "Uish," da sākhui ngalang kaji maningmana ko. Kha kasenga tuipava, ina sāda khalei hi yangkazat zatlaga, hiva mamashunglui, maphāphalungna, hi yonphalunghaira, hi nguiphalunghaira da theikazatlaga matheila zatkasā chiwui eina theikahai vang eina, oh, thākha thāda nothāhaila, hortāhailaga ngareikahai chili kahāngna va. Theikazatlaga chang, hi maphāphalungmana, hi mamashungphalungmana, hili zatsi chi masāpaiphalungmara da theikazathailaga ngareithuikahai chili kahāngna va. Mibingna ngareihaowa da ngareihai, zathaowa da khila sā da miwui flow chili shurlaga, emotion chili shurlaga, kazat chili kahāng maningmana. Chili ning khangatei kajina. Kha hi ning khangateiwui part ithumna paida maleiranglaga eina tangda ithumna mashitkasangabing thāda shimānlungra. Luke chapter 13 verse 3 chi yangakha, Vareli makatheiya mashitkasangbing thāda nathumna shimānlungra ji. Repentant wui chieina, ning khangatei kajiwui khamataiya, Khrista chi iwui huikhami akhavana da khuisangra kaji tharan, ina rimeikapta sāki kaji ning khangateiwui nature khare chi khikhala jiakha, the knowledge of sin. Moreina da kathei jida ji. Chang? Hi moreina da kathei. Hina rimeikap kaji pheikārda ning teikhavai. Nana sāda khalei katonga hi nana hi mamashungmana da matheiakha ning mangateipai kajidala. Hi maphāmana chi mahortāpai kajidala. Chi zatshonki jikahai dala. Chieina hipa hiva, Varivarāwui tuina matuimilaga, Varivarāwui manglāna convict sākahai atam tharanli, oh, hiya mamashungphalunglo mavai, oh, hiya moreilo mavai, oh, hiya masāpaiphalunglo mavai, hiya zakshilāk kahai otla mavai, hiya thikapai arila mavai, hiya masāzaphalungla mavai, phaningkhuilaga, chikathā phaningkakhui khaleiya, chikathā phaningkhuilaga khangareiya mirin chili kahāngna pa. Ning khangatei chi hi maphāphalungne. Iwui leida khalei condition hi hithāda mazatpaiphalungra, iya shimānphalungra, hiya masāpaimana, iwui condition hi chang. Kachikathā khana ili khangachon ni, iya masāpaimana, iya meifa mirin phalungra. Iya iwui eina khamathā akha mashokpaimana, kachikathā pangshap akhana ili ngachonkhami maningla, khamathā mirin, kashungmei mirin kaji i maringpaiphalungna da, na khalattawui weakness, i khalattawui weakness, khangazan, morei, makathuk, saikora hi mamachukkhuiranglakha va, kachikathā hakkhameiya, ili ngachonmi kashapa akhawui pheizingli ina rālaga mahamsangpai sāda. Nawui phipamina comfortable sālei nangda chi masāpai sāda. Kha na chi, chiwui phaningkakhui leilaga, iwui hiya masāpaiphalungrali kaji kachangkhatwui theishingkakhui chi leilala, nawui wuklungwui eina theishingkakhui chi leilaga kaji atam tharan chili, hakkhameiya pangshapna phāda, nali ngachonmishapa pangshapna chili phāthuikahai dalei chi. Repentance wui, Khristali khuisangra atam tharanli ithumna matailāk eina rimeikapta leiphalungki kaji chiya, iya masāpaithura, hiya moreiphalunga, i hikathā phipamli ringda lei kaji machukkhuiphalungra. Pharisees pana gospel li kapikahai thāda, khorumshim chili zanglaga, ngatartei nganinglaga, mayarong eina vaolaga, iya a kathā maningmana, iva tithes la miya, iva fasting la sāya, iva lairik ain la pāya da khanganinga chili kahāng maningkho, ning khangateiya kaji hiya. Nawui sākhangatei kachungkha, nawui khamathā kachungkha shānlaga, iya hithāna da mayarong khanganing chili kahāng maningmana. Hiva kachi sāda khalei sākha, ina hi sālala, Varivarāwui kathar chi makashungrarthumo. Ina hithāda ringlala, iva nemlāk eina akha kai kulon hada ngozak lei mirin da ve, hinava kalikhala, khamathā Varivarāwui ningkachānga mirin chili i vāmashungpaimana wo da phaningkakhui maningla, nawui khamathāli shānpamda leilaga nangda ning khangatei, Khristali samphangkapaiya, Khristali khuisangkapaiya ning khangatei chi ithum masamphangpaimana. Kakhaneli, kakhaneli, oh, hi moreilamo, hi maphāthulamo da theihaowa da, chikathā mirin lungli ringda khalei chiwui eina, chikathā mirin lungli ringda khalei chiwui vang, wuklungli kakhanang khalei. Chang, wuklungli kakhanang khalei kaji china va. Nawui mirinli Vareshi sārālaga, okthuirālaga, ya, da, makhamathā songsai ui ya na pemkahai atam tharanli, na chili disturb masākha na repentant mirin maringpai sāla. Makhamathā chi na nali disturb sāphokhaikha va chi manglā nali, kachangkhat yo hi maphāmana da chikathāwui eina ngareikhavai ot sāphokkahai chili kahāngna va. Chiwui vang eina Pharisees, atang ina khararchan kahāng Pharisees akhapawui ngalemli pamkasāya khangatei akhapa chiya kathāda hāngmi jito, morei kaphungapa chiya, khayang mayangkha lengla, ungkhum sāna ya Varivarā, iya makathukkana da Varivarāli wuklung hamsanglaga seihā rāsai jite. Chang. Awui phipam phaningkhuilaga, ya i hithāda maringngailithura, hithāda maokthuingaimana, Varivarāna ngapheomi maningakha, i apong maleimana kajiwui wuklung chi khangashei leida, maringkaphā chili disturb sāhaida, Varivarāwui mangāli ava ungkhum sāna chida wuklung chi chithei jite. Chiwui vang eina, chithāda, kachichāwui phipam chi phaptālaga chili comfortable masākhalui, maringkaphā khaleiya, wuklungli khangashei khaleiya, Davidwui thāda morei sāhaiakha, arukwui eina nangla ngashei zanghaida, testify sāda khalei thāda, morei ui ya theida khalei, kha nawui lungli leida khalei chiwui vang eina, na maringphākhalui, ya, maringphākhalui. Kaji hina, ning Khristali samphangkapaiya, Khristali hamsangkapaiya, ali shitkasang mirin ringkhavaiwui repentance darkar kasāwui amachā kakhanena. Kakathumana, arava wuklungli khangashei, comfortable masāthu, maringphāthu jihaokida confession chi. Ava hi confession leikahai dalei chi. Mikumo hi psychology nala hāngda. Wuklung hi ritnahaiakha, mili khararchan hi share sāngaiwo chi. Ya? Laga share sākashok mang eina ava ngaveng sangmi jidala. Mipā china ili mangachonlāklala, iwui tui nganākhami mang chieina iwui kharit otphunna vengsangmi jidala. Catharsis so jide, counseling wui tui eina kazang, catharsis so ye. Te hi part of catharsis. Ara iwuili, ara katonga chi, rithaida, ngasheihaida, morei haida, ya, Varivara, ita maphungramda Varivara, yo, i hithā mina wo, Varivara, khalumashanmilu, ili chi, i nawui tungli morei sālāk haire. Davidwui thil chang, ina morei kasā nawui tungli kasālāke. Ili kapheomilu, kajiwui. Iwui morei mayāda Varivarali, iwui morei chiwui vang hāngkaphat leikhalure. Chi maleila, Khristali i shitsangkhami chipaimane. Khamatiyali morei chiwui eina mathālāk eina ngapākahai chida chi. Ara morei chi ngasheiye, mamathāmane, ningkachaiye, thuinamme kaji theida morei chili mavāluingai kaji mirin kharing kahāngna chang. Morei chili mavāluingai kaji mirin kharing. Ishi naongalāva zan yāngluida leilaga, ngawo theithar tharan, light Imphal li light regular masāmade. Chieina ngayāmei mithaida, haida leilaga, a hi ngawo vāla candle shārkahai shong, ngawo vāhao, ngawo vāhao. Avam khuila phunghaila ngawo vāhao, avam khuila phunghaila ngawo vāhao, ningrang eina ni shibabli, thāda awui ningkhān sāyanglu chieina, vālaga, mei chi, candle chi, vāla asā chi chieina, athang i mai kasui thāda, sāhaida, chot kasuide. Kachui machuimane. Kha mavāluilākmane ra, amang haila hi candle ni theida mavālui. Yang, morei chi sāye theikahai pa chiva mavāngai jida. Marakli ning makasharmada, ngasotnaobingna vāhailala, khila sāhaila, ava chili comfortable masālui jidala. Confession leida, Jishu Khristali shitkasanga mibing, awui mirin, awui vang ringkida horsangkahai mibing, chikathā mibing chiya, manglāna convict sāmihaida, manglāwui, Manglā Kathara hi kathara sāhaokida, khamakhaoli mangarumpaimada, khamakhao chili khavā atam tharanli, ningrākhao maringphāma shipsā jidala. Chinava, nawui iwui mirinli chi maleiakha i kathāda Khristali kazanghaibingne, Jishu Khristana thikhami manga eina, i kazingram mahaoda ringphālāk eina, nawui ningkhān sāngai sālaga pampaikida chang, masāpaimana ko. Chithāda phaningda leiakha, nala athang mibing thāda, kazingram vāthang khanaowa thang, ila kazingram zangki kajina da, ringphālāk eina vāla nganinglaga, nali Varivarana, Jishu Khristana chithāda, na khipāli matheimana jiki kajina. Paulva, Varivarana sāzamida, Khristali awui mirin accept sāthang, ana mayāthang, Khristali khuisangthang, awui thuikahaiya mirin chieina thorough breaking, ngapak chao ngapak kahai leide. Ridawui thāda, Vareshinao rekhrekda mangahomluimane. Ridawui thāda, ain, ain mashiluimane. Awui theikhui kathei hao. Kharing kharak kathei hao. Awui ngasotnao kathei hao. Ridawui kachama mirin maringluimane. Ridawui kachama langkaso Paul chi mangsāluimane. Ngakhai khangkhai mirin ringthuihaode. Varivarali, Jishu Khristali, na ina encounter sāya, na i samphang eina personal relationship leihaira jilaga, na mangacheilākda leiakha, nana semkhuiya Jishuli nana samphang chi. Ina semkhuiya Jishu marao ina samphang chi chang. Khiwuivang khala jiakha Bible wui tuili yangakhava, Jishu Khristali encounter sākahaiya katonga hiva khangachei leiserhaode. Mangkhangachei maleisāla. Khakazābingna right now, moreili bu lei ulu kasāpa china chuhailaga, Varivarawui sheba sāthuihao. Khanangda pamsāpa china kachihān leida ringphā mathānthuihao. Khangachei leiser ko Jishu Khrista hiya live wire kathāna. Asāzalaga kasui kaji chang, mazinghaida kasui kaji. Chikathā kharingnana yava. Khikhala effective makasā, khikhala makasāya, chikathā maningmana. Chieina na ina Khristali khuisanghailaga iwuili khangachei maleilāk leichingda leiakha, arui ngayāva ina chi machukngasakngaina ma. Bible wui tuina hāngda khaleipava, i kazingram vāmarao da nganinglaga, Varivarana, ina khipākhala matheimana jikahai chi, na i ngasāpai ko. Na i ngasāpai ko. Ithum Tangkhul Vareshi, machukyangsinei. Kachungkha kazingram vāser machimara. Shitkasangabing, i kazingram vālapai da phaningla pamda khalei kachungkha, kazingram mazangmara kaji iwui tui maningmana. Varivarāwui tuina vārungya, Varivarāna matuimida khalei tuilākwo. Varivarāna, Varivarāwui tuili matuida khalei masiva, kazingram zangra da phaningla khalei kachungkha kazingram mazangmara kho kaji hi Varivarāwui tuina va. Himang maningla, Jishu Khristana apam khangateila hānghaida lei zang, kapangkakhui kachungkha, hākakhui kachungkha, kapangkakhui kateonao mangmara zang. Kateonao mang sangmi jimana. Kaji hi ana hāngda ji. Chieina katonga machimara. Katonga machimara. Nala ila arui khi phipam ringleikhala matheimana. Nala ila kazingram zangra da ninglunglāk eina leida leilapai. Kha Varivarāwui tui eina iwui ningchuk kayākha, Varivarāwui tui eina kayākha tāda iwui ning phaning leida lei, kayākha nganai leida lei. Machukkakhui ngayā atam ngasāsa. Arui ngayā va. Ithum hithāda crusade sālaga, camp sālaga, khamathāthā tui matuimihaokida. Ya, tui hiya Varivarāwui tuilāka, khamashunglāka da theishing kazaklala, nawui wuklung, iwui wuklung khangachei maleiakha, aremana. China ithumli huimi kaji maningmana. Herod awunga Jishu Khristali, John the Baptist li encounter kasā atam tharanli, awui tui shālaga phungpai jida. Kala awui tui nganāngaishonna da hāngda ji. Mark chapter 6, verse 20 chi yangakha. Ithum kachungkha khamashungwui pongli theishingkhuilala, yo, hiva maphāmalamo da theishingkhuilala, ithumna athumwui repent, ning khangatei chi, asak katonga leida ngaraksak eina maleiakha, chinala ithumli kazingram huikhami mirin chi mamimara da hānghaida lei. Ahab awungana Nabothwui yangkhui ngamarda ngapaikhuikahai atam tharan, marānna chili encounter rāsai, chili ungmashunga. Khiwuivang eina khuithuikahai khala da. Chitharan Ahab awunga awui morei phaningkhuilaga, kachon sharkhakta, awui kungaila sharkhakta, bora ngaila chaplaga seihā sāi jida. Chang. Chaplaga seihā sālāka jida. Kha ithumna Ahabwui khararchan hi 1 King chapter 21 wui 27 to 29 chiwui azingwui next pāpāva kha Ahab hi Varivarāwui eina katāvali mai ngareithuida Varivarāna ali tandi mida. Hunkha morei chi theilaga, morei chiwui consequences wui vang eina, nana ngachida, emotion sākhuilaga, nana ning ngateida seihā sālala, china ithum kazing samphangki kaji maning kho. Khrista chili yangkālaga, Khristawui khamashung khangarong chili yangkālaga, ithum morei chili ning khangachai, Khristana ning khangachaili ning ngachai, Khristana leikashili leikashi kajiwui wuklung chi ithum horchak kahai mikumo sāda phonkhararlala, teomeikha chiwui angachā chi, akai chi iwuili mazangranglagava, i huikhami masamphangpai jidala. Moreili ning khangachai maningla, consequence pa chili nana ngachida seihā kayākha sālala, china huikhami khuirā kaji maningmana. Pharaoh awungana chithālākda Pharaoh awunga chi chang. Moses eina Aaronna, Aaron chili, ya, i Varewui mangāli khamui sālāk haira. I naniwui mangāli yonlāk haira. Nawui, naniwui mi khuithuihaoda hānglākda. Kha, kathāda, asemma hun kapamlaga, kharong vālu, chili jidalei chi chang. Ning khangatei maningda chi. Tuipava ning khangatei thā jidala, kha ning khangatei maningmada. Ina khamathā kayākha, i khamathā otna da theida khamathā ot kayākha sālala, china huikhami shongfa maningmana. Chi huikhami shongfana si chiya. Judas Iscariotna huikhami mirin lungli ringda leilapai. Ithum kachungkhamei, awui huikhami mahuikhami chi kazingramwui tuina. Kathāla ithum kachungkha, as Judas Iscariot hiva huikhami mirin samphanglā, khipānala sure masāra jidala. Khiwuivang khala jiakha, ava Varivara Jishu Khristali nganailāk eina sakrum, lanla singmi, kachamnaobinglila phaningmi, chang, thao, Jishu Khristawui pheichingli thao heirorlaga shanaona, akhana wisdom eina rāsāmathā khami atam tharan chili, ana khi hāng do, Jishu eina maphaningkhui tui hāngda ana chang, yo, mashiva malā thaoki. Hi yorkhuilaga kachamnaobingli misi chiakha kayākha phāra do. Jishulila theimeida khamatuiya Judas Iscariot te. Kachamnaobingli, Jishuva chiwui kachamnaobingli maphaningkhami wuklung khalei thā chila chang. Kha Judas Iscariot va, chiwui vāshungda Jishuna maphaningrangla, phaningkhami thāda kasāya mina wo. Kha anaolam Jishuli ayorzāhao. Khamathā ot kasā hi khila, hinala maningmana. Kachangkhat wuklungli hāngda khalei thāda, ithumwui phipham morei theikazaklaga, morei chili, morei chiwui consequence vang khangachi maningla, Manglā Katharana convict sākhami tungli, Khrista thāda i ringhaokada, nana horsang kaji manga eina, Khristali thilungra, Khristali ringlungra, Khrista maningchāng i sāra, Khrista maningchāng i masāmara, da na horkasang manga eina, Khristana leikashi chili na leishishapakha, Khristana ningkhangachai na ningkachaishap chi mirin ringphokda leiakha, you are on the way to salvation, chang. Salvation wui shong mashungri kahai chili na nganingda na zatda lei. Khristana na khangaman khikha maleima, Khristana leikashi chili na mashungsa, Khristana pamngai mapamma, Khristana matuina na mamatuima, thālala na tākhok eina pamda leiakha, arui ni awui text na hāngleiva chinava. Khanaowa zimiksho thang, kazingramlila zanglākra da zatda khaleibing chili, I don't know you. Chang? Ina khipākhala matheimana. Chihaora kaji hi arui ni ya, Varivarāwui tuipamna ithumli matuimilei tui kho. Leikashiyabing, arui ngayā ithum thuklāk eina machuksana. Ithum thuklāk eina machuksa. Ithum chipeewui khalan ithumli maminam ngasakhaisa. Ithum aja ringrāda khalei hi rāshungda, makhamathā ot sālala, makhangatun mirin ringlala, chiwui khangashei maleilākla. Ai, Jishu Khrista ashee manga eina, iwui khamathā eina, i kazingram vāki kaji maningmana. Jishu Khrista manga eina vāki kajina jihaokada, khangasheila maleilākla pamda leiakha, nawui khami maramli phap tāngmeida lei. Arui Bible li hāngli mibing thāda, i hila chila, hila, hila chila sāida, na shānlaga kazingram vāra da kapam mi akha sāpai kho. Nawui kaphā kasā chiwui vang eina, nawui mirinli, ya, ina kathei phā teokha kazingram vāki sā, makhamathā sāakha kazingram mavāki sā, meifa vāki sā da, yuium yuivāda phaningda leiakha, na huikhami hi Khristawuili lei kaji na matheiranga. Huikhami hiva Khristawui eina maningla khipākhana masamphangpai kaji kho. Khristana krush tungli thithang, krush tungli thi, "It is finished." Chang, "It is finished." Hina kupai ngachanghaira. Sāluikhavai maleiluimana kaji tuina va, hili add sāsangkhavai maleiluimana kaji tuina va, saikora chi chili morei vang pheomihaira, kuphaira, hili plus minus sākhavai khila maleiluimana, kupkahai otna kajina va, nawui khamathāla, nawui khili khuisangpaimana, Jishu Khrista mang chinana. Nawui makathuk chi, nawui morei chi, manglāna convict sāmila phaningkhuilaga, ya, changda, Varivarā chili yangkā kaji atam tharan chili, Khrista chili nana hamsanglaga ringakha, Khrista chi nawui kasāra, i Khristali ringrumke, Khristali thirumke kaji conviction leida, Varivarāna nali sāzamida, chikathā kachangkhat confession, chikathā kachangkhat repentance leilaga, kharā atam tharan, Varivarāna nali sāzamiakha, atam atamli na mikumo sāhaida, ngazanhaida, maning makhangashar atam tharan chili, na matuihailala, na chili mapampaimara kho, na ngasheira kho, na maringphāmara kho, chithāda leiakha, na hi kharing nganao sāda ringda lei. Kha na chili khangashei khakazā khikha maleilākthura jiakha va, na Khristawui mang sālākrang. I Khristawui mang sālākrang. Arui ngayā chiva tharhaosa. Arui ngayā hiva ithum tharhaosa. Hi ithumna deal sāda khalei tuipam hi sānganaopai tuipam maningmana, mirinwui, khanaowa atazanwui tuipamna. As i haophok phara yonhaira da sākhuiluikapai tuipam maningmana hiva, akhama vāzangthang. Mahanluikapaiya, katang makhavai mirin eina, katang makhavai kazingram mirin eina, katang makhavai meifa khiniwui mirin lungli nganingda kapangki kaji tuimana. Khangatei choice maleiluimana. Leikashiyabing, atam leida leilaga, ithum kachichāwui mirin kapeomisana. I kachikathā mirin ringda leikhala? Comfortable sālāk eina, moreilila mangacheela, mangasheila ringda lei mirin ringakha, arui ngayā ithum Varivarāwui mangāli hāngmasang atam kasāsa. Khristawui ashee, Khristana iwui vang thimi chiwui vang eina, Mang eina kazingram kāra da Khristawui mirin maringlala, chappeida ringda leiakha, nali masāzimilākrang kho. Na morei hila matheiranga, morei hiwui atazan na matheiranga, morei hiwui shibasā na matheiranga, khiwuivang la na morei lupla pamhaomo, moreiwui eina shokhai khareo da, moreili vāzangla chiwui kharing theinaoki ni ithum mamalaihaisa, chiwuivang eina arui yaowa, kaichang luplu, Varivarali yangkālaga pheolaga, chikathā mirin ringda lei. Ya Varivara, ili sāzakami ngayā sāngasakmilu. Ili matuikhami ngayā sāngasakmilu, katang makhavai mirin khami chi, ila chiwui sharuk khuingailāka, iya Varivara, na maningla i khalattana, nawui kaphā khamashung mirin chili phekar kashang shap maleimana kho, nana sāzakami ngayā sāngasakmilu. Nawui ngasāka, i nawui vang ringka, nana leikashili ina leishika, nana ningkhangachai ina ningkhangachai mirin, mirin atam hiwui eina haophokta ringka da, ithum commit kasā hi atam ngasāsa. Arui ngayā, kaikhana, nawui kaphā khamashung chiwui vang eina, na kazingram vang eina phaninda leiakha, china mathānvāmara, Khrista manga, Khristawui chili, sāmikahai ot chili, khikhala matai kasang, ngarumsang kaji, maleipaimana chi, machukkhuilaga, yo, i khanguiya, kachihān lungli ringda leila mo, Khrista himangna ili huimikashapla mo, ma, Varivara namanga, namangna huimikashapna da, ithum ngayā atam hiya, hāngkasang, atam kasākhavai sāsa. Varena ithumbingli matuimiranu. Seihā sāsa.